Bonswar zot tou, i touzour en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel. Nou a konmans toudswit avek bann pwen prensipal nou bilten. Lapolis in konfirmen ki sa drone ki ti dan rezyon lekol primer Anse Aux Pins ti annan lotorizasyon pour fer serten travay dan sa landrwa. Serten travayer Komisyon Reveni SRC ki baze kot kargo Air Seychelles kot Erport Enternasyonal in bezwen raport lopital pour swen medikal apre ki zot ti pe ganny grate e osi difikilte pour respire. En dife in konpletman detri en lakaz Belonie e en sispe in ganny arete. Prezidan in anonse ki Sesel pou antreprann en proze pilot pour entegre lasyans losean dan progranm skoler. Lasanble Nasyonal i aprouv en prozedlwa pour ankouraz bann dimoun pour pey zot fixed penalty pour evit prosekisyon. Bilten an detay aprezan. Lapolis in konfirmen ki swivan sa lensidan lo rezo sosyal ki pe demontre en drone dan lezer par lao lekol primer Anse Aux Pins ozordi bomaten, ti annan sa dimoun, ti annan bann, sa enn ti legal e ti ganny lotorizasyon pour fer serten travay dan sa landrwa. Dan en kominike, lapolis i dir ki swivan sa lafouy ki ti fer dan en transpor Anse Aux Pins ozordi apremidi, zot pa'n sezi okenn drone dan sa transpor. Dan en lensidan kot kargo Air Seychelles kot erport bomaten, kat travayer Komisyon Reveni SRC ki baze laba in raport lopital pour swen medikal apre ki zot ti pe ganny difikilte pour respire e osi grate lo zot lekor. Bokou travayer dan sa rezyon ti bezwen evakye pour zot prop sekirite. Dan ver 9h30 bomaten, bann travayer ti'n evakye e rasanble deor kot i demarke pour bann moman dirzans. Sa i apre ki en travayer dan rezyon kargo Air Seychelles kot erport ti'n santi en loder brile ki ti pertinan dan zot biro. Kat travayer ti osi ganny transporte kot lopital pour lasistans medikal apre zot ti'n eksperyans difikilte respire e grate lo lekor. Bann zofisye, i annan kat ki'n ganny anmennen klinik Anse Aux Pins pour ganny met anba sipervizyon. E tou larestan, bomaten menm, menm avan fire brigade ti arive, tou zofisye ti'n sorti, ti'n gather dan sa landrwa ki'n ganny designated pour gather letan i annan emergency parey. Anviron dan 8h30, dapre ki staff in met dan mon latansyon, ki zot in santi sa loder brile. Msye Barak i dir i pa konfirmen si sa loder i menm loder gas ki'n ganny santi kot diferan lekol. E Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz in konmans en lanket pour determin egzakteman ki'n arive. Antretan, Komisyon Reveni pou kontinyen entansifye son sekirite pour anpese ki en lensidan parey i ariv ankor. I deza annan bann mezir sekirite an plas ki kontrol lekel dimoun ki antre, lekel ki sorti, e tou nou bann zofisye i annan bann badge kot pour demontre pour dir nou, nou annan lotorizasyon pour antre dan erport. E malgre tou sa la, avek sa bann levennman ki pe deroule, i annan bann mezir ekstra ki nou, nou pou pran lo kote SRC pour fer sir ki nou bann zofisye i ganny tou sa proteksyon neseser ki nou, nou kapab donnen konman en lenstitisyon. Apre sa lensidan, servis kargo kot erport in fermen, eksepte pour bann ka dirzans parey bann prodwi ki kapab gate. Komisyon Reveni i dir ki zot servis ladwann kot kargo erport pou repran demen. Lorganizasyon enterrelizye SIFCO in eksprim son konsern lo bann levennman konsernan sa fit gas ki pe arive dan bann lekol. Sa lorganizasyon i dir ki i vreman konsernen e ki sa pe anmenn bokou lafreyer dan bann zanfan e i priye ki bann lotorite konsernen i arive met sa sitiasyon anba kontrol o pli vit posib e ki sa i a redwir presyon lo bann servis dirzans dan pei. SIFCO i apel tou dimoun pour travay ansanm pour en meyer sosyete e ki lespri linite i motiv nou pour rezoud sa problenm. Mesaz osi sorti kot parti United Seychelles, US. Dan en kominike, US i dir ki se avek sagren nasyon ki aprann lo sa bann sabotaz ki in dekrir konman degoutan e ki pe target bann lekol ek lezot landrwa piblik. US i dir ki vreman deplorab ki bann zanfan pe ganny targete par ekspre. Sa kominike lapres i kontinyen an dizan ki i rekonnet lenpak ki sa bann aksyon sabotaz pou annan lo bann sitwayen Sesel e ki sa bann gas toksik i pa pe selman poz en menas imedya lo lasante e byennet bann endividi, me i osi afekte stabilite Sesel an zeneral, osi byen ki son lendistri tourizm. Parti US i krwar fermeman dan drwa tou endividi pour viv dan en lanvironnman ki sen e an sekirite, kot napa danze e lafreyer, e ki vreman dekourazan pour temwanny bann aksyon malis, espesyalman ler zot pe target bann lenstitisyon edikasyonnel e osi bann landrwa travay. Dife in konpletman detri en lakaz Belonie ozordi bomaten. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ti deplway trwa masin tenny dife e dan en kominike, lapolis in dir ki zot in aret e pe detenir en fiy 24 an konman sispe dan sa lensidan. I pou pas ankour demen. Zofisye Servis Tenny Dife, William Constant, i dir ki sa lakaz ti'n konmans grennen letan zot ti ariv laba. Nou ti ganny call anviron 7h59 bomaten. Nou ganny call dife dan lakaz Madanm Marguerite Léon, Roche Bois avek Belonie. Prezan, nou'n deplway trwa masin. Zis de ki'n ariv lo scene, nou fer sa tender avek bowser, akoz sa backup tro long, pa'n kapab ploye laba. Ler nou'n arive la, lakaz ti pe fini konmans kolaps. Prezan nou'n fer laliny rakor dan peron, anviron 10 rakor nou'n fer dan sa peron la, pour ariv la lo sa scene. Prezidan Wavel Ramkalawan in anonse ki Sesel pou konmans en proze pilot sa lannen pour entegre lasyans losean dan progranm letid dan bann lekol. Prezidan in fer sa lanons kot 9yenm konferans losean ki pe fer Athens, Lagres, letan i ti pe partisip dan en sesyon o nivo pour bann sef deta. Yer, Prezidan in dir ki Sesel in konn sikse dan lepase pour enkilke bann valer konservasyon lanvironnman dan nou sosyete atraver bann zanfan lekol. I dir ki la in plis ki ler ki Sesel i fer parey avek bann valer lasyans losean. Alor, in demann tou bann ki ti kot sa konferans pour zwenn Sesel dan sa latas e pour vin bann katalis pour bann aksyon san presedans. Prezidan in dir ki pour sanz bann leta lespri in pran bokou letan, pour sanz plito bann leta lespri in pran bokou letan, me i bezwen konmans kekpar e alor i bezwen konmans avek bann zenn ki donn lespwar e ki annan bann bon rekord konman bann azan sanzman. Lasanble Nasyonal in aprouv prozedlwa Compounding of Prescribed Offences Bill 2024. Sa prozedlwa pe fer provizyon pour annan en lagreman pour en dimoun ki pa'n peye evit prosekisyon pour bann pti ka parey fixed penalty. In osi annan bi pour tir presyon lo Biro Attorney Zeneral ki pe bezwen travay avek en kantite sa bann pti ka e osi tir presyon lo lakour. Vis Prezidan Ahmed Afif ti prezant sa prozedlwa yer apremidi e sesyon lo la in terminen bomaten. In dir sa prozedlwa i a permet Attorney Zeneral ganny en konpromi avek en dimoun dan de ka e sa prozedlwa i annan sis lobzektif. Sa prozedlwa i annan pour bi kree en kad lezislatif pour Attorney Zeneral kapab tonm lo en konpromi ek en dimoun dan de ka. Premyerman, ka kot lalwa i fer provizyon pour en dimoun kapab pey en fixed penalty pour en lofans ki in komet, oubyen dan dezyenm ka, sa ka kot dimoun ki'n komet en lofans i resevwar sa ki nou apel en fixed penalty notice, savedir kot i ganny averti an ekri ki in komet en lofans e i ganny en opsyon pour pey en fixed penalty pour sa lofans dan en dele letan, me i pa arive pour plizyer rezon pey sa sonm larzan dan sa dele letan. Sa prozedlwa i a fer ki dan ka kot en dimoun pa reisi pey son fixed penalty dan sa dele letan ki in gannyen pour pey son fixed penalty, Attorney Zeneral i a kapab donn sa dimoun ankor letan pour pa fer fas ek prosekisyon, a kondisyon ki i pey en sonm larzan pli o ki sa fixed penalty. Mon ti a kontan fer resorti ki en lagreman pou evit prosekisyon an relasyon avek serten lofans ki parfwa serye, i pa nouvo dan nou lalwa. Lobzektif sa lalwa se, premyerman, prevwar e ofer en alternativ kredib pou rezoud bann ka an deor lakour. Dezyenmman, prevwar en mekanizm efektiv pou rezoud bann lofans miner san met okenn fardo e presyon lo sistenm zidisyer e kriminel, e anmenmtan aplik lalwa dan en fason efektiv. Trwazyenmman, soulaz presyon ki annan lo resours ek letan koze par sa bann kantite ka ki ariv ankour. Katriyenmman, ofer en dimoun ki'n komet en tel lofans en loportinite pou rezoud zot ka san ki zot bezwen fer fas avek en prosekisyon kriminel. Senkyenmman, redwir lakantite devan lakour oubyen ki Lofis Attorney Zeneral i bezwen pourswiv. Sizyenmman, prezerv resours prosekisyon e sistenm lazistis pou bann lofans ki bokou pli serye. Dan deba ki'n swiv, bann manm LDS, atraver MNA Beau Vallon John Hoareau, i dakor sa prozedlwa i a ede tir presyon e i pe osi donn en dimoun en dezyenm sans pour peye. Si i pa'n pey son fixed penalty, apre sa 14 zour dele oubyen sa 3 zour dele, whatever ki ganny prescribe pour li pey son fixed penalty, then komite kot Attorney General i zwenn, i go over sa bann cases ki vin kot li ki pa'n ganny peye pandan sa bann dele letan, e i deside pour compound the offence. Savedir fer li pey pa mwens ki de fwa pri ki ti devret peye, e ler i aksepte sa, i pa bezwen al ankour, i pa bezwen gaspiy letan zidisyer, i pa bezwen osi face en sentence kot pour li al dan prizon. Bann manm US, atraver manm proporsyonnel Wallace Cosgrow, i dir ki gouvernman menm ki'n kree sa problenm letan zot ti ogmant bann lanmann fixed penalty lannen pase. Sa fixed penalty ozordi ki ou'n double li, ouswa menm ou'n fer li mont en pti pe plis ki double, i bezwen ganny peye dan menm kantite letan, menm dele letan. So nou pe dir 14 zour, mon krwar mazorite 14 zour, swa 21 zour. Me sa dimoun ki si napa 500 roupi pour peye dan 14 zour, i pou napa 1000 roupi pour li peye dan 14 zour. So, ler i pa fer sa, sistenm i ete, sa lorganizasyon ki sa fine in donn anba la, i pran sa case, i anmenn ankour, i anvoy kot biro Attorney General, pardon, e Attorney General i annan lobligasyon pour li prosekite, anmenn ankour. Dan vot final, tou le 18 manm LDS prezan ti vot an faver sa prozedlwa, personn pa'n vot kont, e tou le wit manm US prezan pa ti vote. Touzour dan Lasanble Nasyonal, manm parti US ti kit lasal Lasanble Nasyonal avan midi ozordi. Sa pour montre zot mekontantman apre ki manm elekte distrik Mont Buxton, Gervais Henry, ti anmenn en lamannman dan en mosyon ki MNA distrik Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill, ki ti pe demande pour gouvernman ede pour desann kou lavi lo Praslin e lo La Digue. Ozordi ti osi dernyen zour travay Lasanble pour sa premye trimes. Zot pou repran zot travay le 16 mwan prosen. Dan ankor 4 mwan, Ile Perseverance i ekspekte ganny bann nouvo lalimyer soler lo bann semen, e se Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, ki'n dir sa yer dan Lasanble Nasyonal, ler i ti pe reponn kestyon manm elekte pour distrik Perseverance, Desheila Bastienne, lo sitiasyon fernwar dan sa distrik akoz en mank lalimyer. Dapre Minis, lanmwatye bann lalimyer dan bann rezyon rezidansyel Perseverance pa pe marse akoz vandalizm. Minis pe enplor piblik, sirtou bann zabitan sa de distrik, pour zot pa toler vandalizm akoz i kout pei tre, tre ser pour enstal sa bann lalimyer. Etandonnen ki distrik Perseverance pe eksperyans fernwar akoz street light ki pa pe marse, eski Minis pour Labita i kapab dir avek Lasanble ki plan irzan ki son minister i annan pour rezoud sa problenm ki pe koz bokou lenkonvenyans dan distrik? Onorab, sa problenm street light Perseverance i enn ki preokip nou enormeman. E mon konnen osi ki ki ou menm osi ou tre preokipe, bann DAs osi, tou bann zabitan ki'n apros nou osi. E bokou zefor in deza pe ganny fer e pe ganny mete pour rod solisyon pour nou kapab rezourd sa problenm parey ou okouran Onorab. Nou lekip SIA in fer plizyer vizit e konsiltasyon avek Lotorite Distrik dan ou prezans osi Onorab. Nou'n menm ganny led avek PUC ki li osi in met bokou resours pour ed nou avek serten solisyon. Apre sa travay ki PUC ti fer tar lannen pase, laplipar lalimyer Perseverance ti pe marse pour plizyer semenn parey ou konnen Onorab. An Oktob 2023, apre ki PUC ti fer sa lentervansyon dan premye faz proze, parmi 670 lalimyer an total lo zil Perseverance, PUC ti enstal 290 nouvo lalimyer soler pour ranplas sa bann lalimyer, en pe sa bann lalimyer ki pa ti pe marse. E PUC ti aranz plizyer bann kab elektrik ki ti'n ganny andomaze. An gro, ti annan zis anviron en 49 lalimyer ki pa ti pe marse finalman. Savedir anviron zis 7%. Ler mon'n fer en pti vire, en letour Perseverance Vandredi, mon'n vwar ki apepre 50% bann lalimyer pa pe marse dan serten landrwa rezidansyel. An tou, Gouvernman in depans li en sonm preski 3 milyon roupi pour reparasyon street lights lo zil Perseverance. 3 milyon roupi. Mr Speaker, i tre malere ki apre tou sa bann depans e zefor resours imen lo lapar Gouvernman, i ankor annan serten dimoun ki pe kontinyelman vandaliz sa bann lenfrastriktir ki an plas pour servi e asir sekirite nou sitwayen dan vilaz. Nou stratezi imedya se pour ranplas bann lalimyer tradisyonnel, ki annan bann wiring, eksetera, avek bann lalimyer soler, parey bann ki'n ganny mete par PUC lannen pase, antyerman dan vilaz Perseverance, dan distrik Perseverance, sirtou dan bann landrwa rezidansyel. Plizyer peser dan diferan rezyon dan pei in dir ki zot in remark en mank pwason dan, e sa pe fer en logmantasyon dan pri e depans ki zot abitye fer. Bann peser dan diferan rezyon lo Mahé pe dir ki napa ase pwason e sa pe afekte zot e osi piblik. Mwan pase, nou lekip ti pas dan enn de landrwa pour al war en pe sitiyasyon. Laplipar peser in fer resorti menm konsern ki tanperatir e ki bann koray pe mor akoz polisyon. Sa mwan mars pa ditou la. Napa, sa delo so, pli gro problenm. Napa gro pwason bokou pour bat labrit pour fer desann. Prezan pour karang si vre, lasenn bato ton i detri tou depi lwen. Reken pe detri pwason mor lo tou bann koray lakot la. Frer bann delo sal pe zwe en rol. Tou sa la i annan, ou konpran? Zis al en pe pli lwen. Zot ti abitye tonbe, tou sa la napa. Bann kalite ki pa vann sitan, byen ki ou ganny li bokou. Prezan depans i for, ou konpran? Parey pwason ler i annan, nou vann meyer ba, nou benefisye. Me ler napa prezan, ler pour labrit, pour pase labrit, dyezel, tou bann zafer. Ler pour vann sa pour ganny en reveni. I annan serten peser ki pa'n anvi fer nou rikord zot komanter, me zot in dir ki bann bato ton osi i zwe en gro rol dan sa rediksyon. Konsomater osi in dir ki pri pwason osi in monte e zot konpran ki sa i akoz i annan en rediksyon dan lakantite pwason. Nou pa pe port atansyon, pli ale, pwason i al lot landrwa, nou pa pe fatig nou avek ekosistenm. Konmsi annan plen pwason pe polye, pe mor, rediksyon ki fer pri monte akoz zot osi zot benzin i ser, prezan zot al lapes, zot bezwen zot lavi, wa. Rodney Govinden, ki ansarz Departman Resers lo Lapes, in dir ki menm si i annan en pti rediksyon, stok i ase stab. Lo kote level sak peser, i vre kekfwa zot pou kapab obzerve ki i pou annan en rediksyon lo zot catch. Me selman pour nou kapab ganny konnen vreman si i annan en rediksyon, oubyen kapab compile tou nou bann statistics pour nou kapab konn the real catch pour sa lannen. Me selman i kapab annan diferan fakter ki pe kapab koz sa bann rediksyon. I annan lapes li menm, ki en fakter ki plis zefor ki ou mete dan lapes, i annan en rediksyon, i kapab annan en rediksyon dan lakantite pwason ki ou kapab atrape. I annan lefe klima osi ki zwe en rol. Bann increase dan tanperatir delo, i kapab koz bann koray pour ganny afekte par coral bleaching. E sa i afekte bann labita bann pwason, sirtou bann pwason resif. E ou pou kapab war en rediksyon dan bann pwason ki manz bann koray. Osi avek sa kondisyon lapli, ou ganny bokou bann runoff delo from lakot. E sa i anmenn bokou bann sediman ki kapab afekte bann koray li menm. So sa potansyelman osi kapab annan bann lefe lo bann lapes lo lakot ki pe target bann pwason resif. Sa sitiasyon rediksyon dan pwason in konmans amelyore sa mwan. Lasosyasyon Bankye Sesel pe averti manm piblik pour inyor en lavertisman ki pe sirkile lo rezo sosyal ki pe demann zot pour idantifye zot labank pour zot an retour kapab resevwar larzan. Sa lasosyasyon in dir ki okenn sa bann labank ki'n ganny mansyonnen dan sa lavertisman pa pe fer en tel promosyon e ki sa lavertisman i totalman fo. Dapre Lasosyasyon Bankye Sesel, sa lavertisman lo rezo sosyal i enn ki napa lotorizasyon e ki i ilegal. E se lo sa not osi ki nou bilten i terminen pour tanto. Mersi byen pour ki'n swiv. Pas en bon lasware.